Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 23 tarík, 7 mac, 2025, budbaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot mazé bondi goríyore raikké dé Rohingyar femili ókkolore beca beci thiañ ókkol dabi goríyore eri diya. 45 Writer Aros ICC ar ICJ re terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore dui nombor genocide goríyore giyé dé enanore tazarat goríyore saibolla. Rohingya refugee campot mazé Rohingyar safety ar security no tákonor zoriya Rohingya refugee campot mazé Rohingya ókkolor moot. 24án decór inkar Israelor sorkare Falastini ókkolor uore latat mazé zulum ottacár goríyore zadde ennan uddoni ar Israelor sorkarore aros loraire bondo goríbar. Hóboror kulasa. Mondu cóorot mazé terrorist Mog bagi AA loiyore héndilla junta militarir sorkar loiyore héndilla maramari soledde cómot mazé héndilla olfo goríyore accíl dé Rohingya ókkol hás goríyore 1 lakor uore e terrorist Mog bagi AA ye hás goríyore Rohingya ókkolore sai saiyore zulum ottacár gorédde enanor zoriya héndilla Bangladecor Rohingya refugee campot mazé aiyore sára luwa foijjé dé. Kintu bútottún héndilla abar terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot mazé accíl dé Rohingya ókkolore héndilla zar zar farat mazé ar zar zar górot mazé te te zagói faribó buli hoiyore elan gorónor fore héndilla Rohingya ókkol kissú e Bangladecor Rohingya refugee campottún uddoni héndilla e Mondu cóorot mazé Bangladecot no aiyore héndilla oinno oinno fara ókkolot mazé tákil goi dé héndilla Rohingya ókkol héndilla farat mazé giyé dé. Ei ítarare terrorist Mog bagi AA torfóttún noya elzam ókkol lagaiyore tuáñra border cross goijjó dé enanolla tuáñrare añárattún saik gorí saá foribó hoiyore 4 mac foijjonto ni e ítarare saik goríbolla custody-t mazé rakíyore héndilla abar e terrorist Mog bagi AA torfóttún e 17 femili ei Rohingya ítarare 4 mac foijjonto ni ítara saik ókkol goríyore héndilla ekzonor fisé 1 lak ya 2 lak thiañ dore loiyore terrorist Mog bagi AA ye e ítarare eri diyé buli hoiyore hóbor faigí. 45 Writer Senior Human Rights Investigator Eza Minka torfóttún Thailandor mazé ze uggwá niki insaniyotor hókkor uore ejlasore kayem goríyore giyé, e ejlas íbat mazé 45 Writer Eza Minka torfóttún hás goríyore 2024 ar 2023ot mazé Arakan State-ot mazé basiyore tákil goi dé kissú Rohingya ókkol ei ítarare terrorist Mog bagi AA ye dui nomboror genocide goríyore giyé dé héndilla basi accíl dé Rohingya inore héndilla drone loiyore hámela goríyore héndilla zennat fa ennat mazé guli mariyore mari félaiye dé héndilla ar Rohingya ókkolore héndilla zat forok ar dórmo forok goríyore héndilla beca beci maiddór héndilla zulum ottacár goríyore giyé dé. Ei terrorist Mog bagir zoriya héndilla 2023 ar 24ot mazé 1.5 lak foijjonto ni Rohingya ókkol e nizor otonore sáriyore Bangladecot mazé refugee boni zagói foijjé dé. Ei terrorist Mog bagi AA ye héndilla dui nomboror zulum ottacár goríyore giyé dé. Ei íbare tazarat goríyore zaibolla hás goríyore International Criminal Court, ICC ar ICJ re ei terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore dui nombor genocide goijjé dé íbare tazarat goríyore zaibolla aros goríyore giyé. Rohingya refugee camp 4ot mazé zibá niki 7 nombor road buli hoó, e road íbat mazé assemblyt mazé héndilla manúic hodún héndilla murar lamat mazé foijja dikonor fore héndilla Rohingyar atarafor manúic ókkol zaiyore saádde eçe tin zon héndilla manúic zetarare niki hone ar kiyólla héndilla mariyore eçe fálai aijjé dé ennan hoói no fare buli hoiyore Rohingyar ekzonor torfóttún hoiyore héndilla aró e mura lamat héndilla sórat mazé ze tin zonore faiyé, entún bútottún ekzon kiliyar báfe mori giyói, héndila ar dui zon beca beci zohóm ókkol faiyé buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndila hás goríyoré e Rohingya refugee kemfot máze Rohingya ókkolor zanor sefti ar sikiuriti honó hefazot nai de, enanollai buli hoiyóre héndila barbar barbar e Rohingya refugee kemfot máze héndila mamala ókkol zenni niki manúicor duni taajjub ói zagói de, héndila ozana mamala ókkol barbar óiyoré aiyé buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Héndila hás goríyoré Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun Bangladecor sorkaroré e kemfot máze endila mamala ókkol muúntun óiyoré nuaibólla héndila hás goríyoré kemfot máze safety and security tight gorí diyoré rakíbolla aros goríyoré giyé. Muslim World League, MWL or General Secretary Doctor Muhammad bin Abdul Karim ei íbar torfóttun odduni héndila aró 26án dece miliyóre héndila ekkán statement nelaiyóre héndila hás goríyoré Israelor sorkare behosúri Folostini ókkolor uore lattát máze héndila zulum ottasar goríyoré héndila zaga bazagat máze hawai jahásor hámela ókkol goríyoré zadde héndila hás goríyoré Gazzat máze manúic ókkol hána fina loiyóre beca beci duk tokolif fadde e zaga ókkol ínot máze zaiyóre yó hámela ókkol goríyoré zadde ínor uore odduni ar Israelor sorkare hospital ókkolot máze beca beci hawai jahásor hámela goríyoré héndila dabai ocúd gorédde manúic ókkol odduni daktor odduni cóti loiyóre mari félai de yíanor uore beca beci ferecanire zahir goríyoré héndila aró hás goríyoré Israelor sorkaroré aros goríyoré giyé de. Ei Israelor sorkare ze Folostini ókkolor uore zulum ottasar goríyoré zar, e zulum ottasar innin bondo goríyoré Gazzat máze insaniyotor modot foóñsai faribólla héndila moka ókkol gorí diyoré zaibólla aros goríyoré giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.